Nene atindhawini ta ku hambanahambana laha mi nga koho, laha ni pfumelaka leswaku mi karhi mi le ku tilunghiseleni ku ya ndlwini ya hosi ku ya gandzela Yehovha. Ni tshama ni vula masiku hinkwawo ni ku i Xikwembu lexi faneriwaka hi ku gandzeriwa. Ni mi xeweta hi vito leri nga le henhla ka mavito hinkwawo, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, hosi, muponisi, mulanguteri, muphameri na muhlayisi wa vutomi bya hina. Ni nga siza ni ya kule, ni pfumeleleni ni teka nkarhi lowu ku khensa maningi eka nongonoko wa yena wo saseka wa siku Sisimuka u Vangama. Namuntlha loko hi karhi hi sungula n'hweti leyi, ni lava hi ta mahlweni ka Xikwembu hi ku khensa na ku dzunisa. N'hweti leyi hi nga fika ka yoho, va tele lava a va naverile ku yi vona kambe a va yi vonanga. Hikwalaho swa fanela ku va mina na n'wina, hina lava hi nga sungula lembe na Xikwembu, hi tlhela namuntlha hi tikuma ha ha ri na nkateko wa ku va hi yima, hi kota ku yisa vutomi bya hina mahlweni. Swa laveka ku va hi vuya emilengeni ya Xikwembu hi ku inkomu. Eka vhiki leri hi nga le ka roho, ni ri veke tanihi vhiki ra ku va hi ta khensa Xikwembu. Ni lava na mina na n'wina kusuka endzeni-ndzeni ka mimoya ya hina hi ya hi ya khensa Xikwembu. Ni pfumeleleni hi ya hi ya hlaya rito ra Xikwembu, hi twa ku rito ra Xikwembu ri ri yini. Loko hi hlaya eka buku ya Vatesalonika chapter 5 verse 18, Vatesalonika vo sungula chapter 5 verse 18, yi ri etimhakeni hinkwato mi khensa, hikuva hi swona leswi Xikwembu xi swi rhandzaka ha Yesu Kreste. Bibele yi ri etimhakeni hinkwato mi khensa, hikuva hi swona leswi Xikwembu xi swi rhandzaka ha Yesu Kreste. Ni pfumela ku rito ra Xikwembu, vayingiseri va mina, rito ra Xikwembu ri ri etimhakeni hinkwato hi fanele hi khensa. A ni swi tivi ku ri i yini leswi mi swi voneke eka lembe leri ra 2021. Van'wanyani mi vonele swinene, kambe van'wani swa endleka mi vone leswi mi chaviseke. Swi nga ri na mhaka ku mi vone yini, rito ra Xikwembu ra hi byela ku etimhakeni hinkwato hi fanele hi khensa. Hi leswi mina na n'wina ni lava ku hi swi endla namuntlha. Ni lava ku va hi ya hi ya languta swilo swo hambanahambana leswi hi nga swi tisaka emahlweni ka Xikwembu ku ta khensa. Ku na rito leri Xikwembu ri vulavulaka hi rona kusukela eka buku ya Vakorinto wo sungula chapter 2 verse 9. Vakorinto wo sungula chapter 2 verse 9 ya ri, kambe ku kota leswi tswariweke leswaku timhaka teto tihlo a ri si ti vona, tindleve a yi se ti twa, a ti humelelanga embilwini ya munhu timhaka teto Xikwembu xi ti lunghiseleke lava xi rhandzaka. Ni vurile loko na ha sungula ni ku vo tala mi vone leswinene elembeni leri. Swa endleka futhi na ku vona leswinene mi nga swi vonangi, kambe a swi na mhaka. Rito ra Xikwembu laha ri nga hlaya, hi nga hlaya koho, ri ri swi kona swilo leswinene leswikulukumba leswi tihlo ri nga swi vonangiki, leswi tindleve ti nga swi twaku, leswi mbilu ya munhu yi nga si swi anakanyaku, leswi Xikwembu xi nga lulamisela lava va xi rhandzaka. Ni pfumela ku mina na n'wina hi vanhu lava nga rhandziwa hi Xikwembu, hi vanhu lava nga tsetseleriwa hi Xikwembu, hi vanhu lava nga kombiwa tintswalo hi Xikwembu. Futhi Xikwembu a xi ze heta hi hina. Xikwembu xa ha ri na swinene leswi swi hi vekeleke swona. Loko hi ya mahlweni hi hlaya rito ra Xikwembu, ni lava hi ya hi ya hlaya ebukwini ya Jona. Ebukwini ya Jona laha Bibele yi ri Yonasi, hi Xichangani i Yonasi chapter 2 verse 10, yi ri, kambe mina ndzi ta ku tisela mhamba ya mina, ndzi vula ku dzuneka ka wena, ndzi va ndzi hetisisa leswi ndzi swi hlambanyeke, ku hlayiseka ku huma eka Yehovha. I Yohana la loko a tikume a ri ndzeni ka nhlampfi, a nga swi tivi ku ri xana u ta humisa ku yini. Masiku manharhu se ma hundzile, Bibele yi ri Yohana a tlakusela marito ya yena ka Xikwembu, a ta na ku khensa, a sungula ku dzunisa Xikwembu, a ku ndzi ta ku tisela gandzelo ra mina ra ku dzunisa, ndzi ta ku khensa hikuva ku dzuneka i ka wena. A ku ndzi va, ndzi ta hikuva ku hlayiseka ku huma eka wena. Laha a ku ri Yohana laha a tikume a ka ri xiyimo xa ku hambanahambana. Na swi tiva ku na n'wina laha mi nga ni yingisela kona, swa endleka Mi ni twa ni vulavula hi ku khensa kumbe ku dzunisa Xikwembu, kambe mi ti vutisa ku xana ni ta swi dzunisa ku yini Xikwembu ni karhi ni ri ka xiyimo xo tika. Nkarhi wun'wanyana mi karhi mi ku ni ta xi dzunisa ku yini Xikwembu ni karhi ni nga swi tivi ku ri ni ta hakerisa ku yini leswi kweleti swa mehe. Nkarhi wun'wanyana mi ku ni ta xi dzunisa ku yini Xikwembu hikuva na ha yimele ku va va ni byela ku ka interview liya ni nga ya ka yona ni pasile kumbe ni tsandzekileke. Mi ku ni ta xi dzunisa ku yini, ta xi dzunisa ku yini Xikwembu hikuva a ni swi tivi ku mundzuku wa mina u khome yini. Yingiselani makwerhu wa mina, Bibele yi ri Yonasi a karhi a ri endzeni ka fishi, a karhi a ri endzeni ka fishi yaliya, a tlakusa rito ra yena a ku Xikwembu u kahle, a ku Xikwembu u tshembekile. Na n'wina kwala ndzeni ka xiyimo xa n'wina, tlakusani marito ya n'wina mi ku Xikwembu ni karhi ni yimele ku twa ku ri madokodela va ri yini hi xiyimo xa mehe, ni chuza ku ku khensa. Ni karhi ni yimele ku twa kumbe ni nga swi tivi Xikwembu ku ni ta hakerisa ku yini swikweleti leswi ni nga na swona, Xikwembu ni hlawula ku va ni ku khensa. Hosi ya nga xiyimo hi lexi xi ni langute matihlweni, kambe ku fana na Yonasi ni hlawula ku va ni ku khensa hikuva u Xikwembu lexi faneriweke hi ku khensiwa. Loko mi hlaya Bibele ya n'wina, loko mo hlaya verse leyi landzelaka, loko mi hlaya buku ya Yonasi chapter 2 verse 11 yi ri kava loko Yehovha a lerisa nhlampfi kutani yi ya hlanta Yonasi laha ku omeke. Endzhaku loko Yonasi a khense Xikwembu, endzhaku loko Yonasi a tibyele ku va a nga sunguli ku gungula, a nga tibyele, a tibyele ku ni ala ku va ni complaina hi xiyimo lexi ni nga langutana na xona, ni hlawula ku va ni khensa Xikwembu. Bibele yi ri Xikwembu xi lerisa nhlampfi kutani a yi ya n'wi hlanta laha ku omeke. Ni pfumela ku na n'wina loko mo tibyela ku we Xikwembu ni ta ku khensa endzeni ka swiyimo swa mina, Xikwembu xi ta lerisa xiyimo xa n'wina ku va xi cinca. Xikwembu xi ta lerisa xiyimo xa n'wina ku va xi hundzuluka. Xikwembu xi ta lerisa nhlamulo leyi mi yi languteleke ku va yi humelela evuton'wini bya n'wina, hikuva i Xikwembu lexi xi tsakisaka hi ku gandzeriwa hi vana va xona. Bibele laha hi nga sungula kona yi ri Xikwembu xa tsaka loko hina hi xi khensa, Xikwembu xa tsaka loko hi karhi hi xi khensa. Ni lava ku pfumela ku loko hi khensa Xikwembu, Xikwembu xi kota ku nisa mpfula ya mikateko evuton'wini bya hina. Yi ri tani Bibele eka buku ya Ezekiel chapter 34 verse 26 u ri Yehovha loko mi yi hlaya laha yi ri n'wina mi nga jikajika entshaveni hikuva mi teke nkarhi. U ri rito ra Xikwembu a ku ni ta mi nisela mikateko, ni ta mi nisela timpfula ta mikateko. Ni pfumela ku aka xiyimo xexi mi nga le ka xona, loko mo tiyimisela mi tibyela ku xiyimo lexi ni nga na xona xi nga ka xi nga ni miti, hikuva ni tiva ndlela ya ku huma, ni tiva ndlela ya ku va mikateko yi ni nela, ni tiva ndlela ya ku va yi pfula masingita ya tilo ehenhla ka vutomi bya mina. Ndlela yeleyo i ku khensa Xikwembu, ndlela yeleyo i ku dzunisa Xikwembu. Na swi tiva ku leswi ni swi vulavulaka a mianakanyeni ya lava nga tiviki Xikwembu swi tikomba swi ri vuphukuphuku, swi tikomba onge a ku na ndlela, kambe laha ku nga na mugandzeri ku na ndlela, laha ku nga na munhu loyi a tivaka na ku kota ku khensa Xikwembu ku na ndlela. Hikwalaho na mi hlohletela muyingiseri wa mina ku a ni swi tivi ku mi le kwini, kambe loko mo tibyela ku Xikwembu ni ta xi khensa, ni xi vona xi cinca xiyimo xa mina. Xikwembu ni ta xi khensa hikwalaho ka leswi swi nga le ku humeleleni endzeni ka mianakanyo ya mina leswi nga tiviki hi vanhu, hikuva van'wanyani eka lembe leri mi hundzeka swiyimo leswi na vusiku a mi tlela mi nga koti ku pfala na matihlo, kambe Xikwembu xi nga pfumeleli leswaku mi lahlekela hi mihleketo. Xikwembu a xi mi pfumelelangi leswaku mi nga pfuki, Xikwembu a xi mi pfumelelangi leswaku mi ya tlela xibedhlele hambileswi na vusiku. Navusiku a mi nga tleli, Xikwembu xi mi hlayisile. Na loko ku ve mi hundze hi le xibedhlele, Xikwembu xi mi hundzisile. Leti a mi nga koti ku byela munhu hikuva a mi twa swi mi khomisa tingana, Xikwembu a xi tekangi timhaka ta n'wina ta tingana xi ya byela vanhu. Xikwembu xi mi phutserile, Xikwembu xi mi kombe tintswalo. Hikwalaho muyingiseri wa mina, swa fanela ku va mi ku inkomu, swa fanela mi ku Xikwembu ha ku khensa, swa fanela mi ku Xikwembu u faneriwile hi ku dzunisiwa. Loko ni hlaya Bibele ya mina, ni vona loko hi fika eka buku ya Isaiah chapter 38, buku ya Isaiah chapter 38, loko hi sungula ka verse 16, hi vona munhu wa ku fana na Hezekiya. Hezekiya i munhu loyi a nga tikuma a vabya. Madokodela va n'wi byela leswaku a nge pfuki. Hambi ku ri malandza ya Xikwembu va n'wi byela ku Xikwembu xi ri longa hikuva nkarhi wa wena wu herile. Bibele yi ri Hezekiya a ala ku teka marito ya ku va vutomi bya yena byi herile. Bibele yi ri Hezekiya a titsongahata, a tlhelela ka Xikwembu. Loko hi hlaya verse 16, yi hi byela hi laha a nga sungula ku dzunisa Xikwembu ha kona. Loko hi hlaya Xichangani yi ri, Hosi, vutomi byi kumeka evuneneni bya wena, moya wanga wu kuma ku hanya eka byona. U ta ndzi tiyisa, u va u ndzi hanyisa kambe. Loko a ku ri ku pfumela ka Hezekiya, a ku Xikwembu, hambileswi va madokodela va nga ni byela ku xiyimo xa mina xi herile, hambileswi Xikwembu na hinkwavo va nga ni byela ku masiku ya mina ya ku hanya ya herile, kambe ni vuya eka wena n'winyi wa vutomi, wena loyi a kotaka ku cinca swiyimo, wena la kotaka ku horisa. Ni tela ku ta ku khensa, ni tela ku va hi ku dzunisa ka mina, ni ku tsundzuxa hi ntwanano wa wena lowu u nga na wona na vana va wena. Hi ku khensa ka mina, ni lava ku ku tsundzuxa hi matimba ya wena ya ku kota ku horisa. Bibele yi ri Hezekiya a sungula ku gandzela Xikwembu, a sungula ku gandzela Xikwembu, a ku u kahle. A ni swi tivi ku u mani muyingiseri wa mina. Swa endleka laha u nga kona u tikuma u tsandzeka ku dya, kambe ni lawa namuntlha u ku Xikwembu na ku khensa hikuva hi wena u kotisaka vanhu ku dya, na mina u ta ni kotisa. Swa endleka nakambe u ri ku hundzeni endzeni ka mabubutsana na madzolonga, kambe ni lava leswaku ku fana na Hezekiya u ku Xikwembu inkomu hikuva u Xikwembu lexi hundzisaka vanhu amabubutseni. Hi wena Xikwembu lexi kotaka ku yimisa mabubutsa. Swa endleka nkarhi wun'wanyani mi ri na vuvabyi bya tihayihayi, nkarhi wun'wanyani mi hanya hi maphilisi, kambe namuntlha ni lava ku mi ku Xikwembu na swi tiva ku wena u Xikwembu lexi kotaka ku ehlisa ngati leyi ya ku henhla, u Xikwembu lexi kotaka ku horisa ti-high blood pressure. U ku we Xikwembu na swi tiva ku na ku twa ka mina na swi twa ku ka hunguteka hi masiku na masiku, a ni swi tivi ku ndleve leyi yi ku humelela yini hi yona, kambe Xikwembu u Xikwembu lexi horisaka tindleve, u Xikwembu lexi pfulaka tindleve leti pfalekeke. Na mina namuntlha loko ni karhi ni ku gandzela Hosi, ni ku gandzela hikuva ni ri na ku pfumela leswaku loko ni tlakusa vito ra wena endyangwini wa mina, loko ni tlakusa vito ra wena evuton'wini bya mina, u ta ni pfula tindleve. Swa endleka nkarhi wun'wanyani tsolo ra n'wina ri karhi ri vava, kambe swa fanela ku va mi ku Xikwembu na ku dzunisa hikuva u Xikwembu lexi horisaka matsolo, u Xikwembu lexi pfulaka matihlo, u Xikwembu lexi nga tsandzeki hi nchumu. Swa endleka nkarhi wun'wani mi ni yingiserile va mi byela leswaku mina cancer, kambe ni lava namuntlha mi ku Xikwembu a wu tsandzi hi nchumu wena, u Xikwembu lexi horisaka ti-cancer. Swa endleka nkarhi wun'wani mi ni yingiserile futhi mi le ku tekeni ka chemo, ni lava mi ku Xikwembu na ku khensa hikuva u Xikwembu lexi endlaka leswaku chemo leyi yi tirha emirini wa mina. Xikwembu xi kahle, Xikwembu xi kahle hikunene, a xi tsandzeki hi nchumu. Bibele ya hi byela ku endzhaku ka loko Hezekiya a khense Xikwembu, Xikwembu xi cinca vutomi bya yena, Xikwembu xi humelerisa leswi a gandzela Xikwembu ha swona. A ni swi tivi ku ri Xiyimo xa n'we hi xini, hikuva xiyimo xa un'wana na un'wanyana xi tiviwa hi yena ntsena. Kambe loko mi tlakusela xiyimo xexo hi ku gandzela, mi xi tlakusela mahlweni ka Xikwembu hi ku khensa, mi ta vona Xikwembu xi cinca vutomi bya n'wina. Mi ta vona Xikwembu xi endla leswi va nga te a swi endleki. Mi ta vona Xikwembu xi humelerisa leswi va nga te hi matihlo ya nyama a swi humeleli. I Xikwembu lexi hi xi khongelaka, i Xikwembu lexi hi xi tshembaka, i Xikwembu lexi hi xi tivaka. Ni lava ku ya mi khongelela namuntlha, vayingiseri va mina, ni ku ni lava hi ya gandzela swin'we. A hi khongeleni. Hosi yanga, Xikwembu xanga, Xikwembu xa ku tshembeka, na loko lembe leri ra ha fika makumu, Xikwembu hi ri heta na wena hi ku khensa, hikuva hi wena masungulo futhi hi wena mahetelelo. Hi wena la sunguleke leswinene evuton'wini bya hina, hi wena la sunguleke swilo leswinene emindyangwini ya hina, hi wena la sunguleke leswinene evukatini bya hina, futhi u tshembekile wena Xikwembu ku va u swi vona swi fika makumu. Ha ku khensa, ha ku dzunisa, ha ku ndhundhuzela, hi ri la fanaka na wena a nga kona. U Xikwembu u ri yexe, u Xikwembu lexi faneriwaka hi ku khensiwa, u Xikwembu lexi faneriwaka hi ku dzunisiwa, wena muphameri, wena muhlayisi wa vutomi bya hina. Hi vito ra Yesu Kreste hi gandzerile.